1131-нчи гьадисге. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Жабир асгьаба да айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. Мен де эшитдим дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: إذا قضى أحدكم صلاته في مسجده فليجعل لبيته نصيبا من صلاته، فإن الله جاعل في بيته من صلاته خيرا. Бу гьадисде де къайтып чакъыра Расулуллагь. Гёресен, бир керен айтып къоймагъан. Гьар тюрлю маънада, гьар къайдасындан бизин шогъар муштагьлы этмек учун. Сизден биригиз межитде намаз къылса дей, бирдагъы бир бёлюк, бир пай къойсун дей. Шо оьзюню намазындан бир пай. Намазындан бир пай недир? Гьа, борч намаз къыла турамысан, яртысын уьйде къыл деген зат тюгюл. Шо борч намазны бир пайы йимик санагъан суннат намазны. Бир машинни, недоделанный машин болса, нечик бола? Шо борч намазны суннат намазлары болмаса, бир, гьар бир ягъындан шо тамам болмагъан, толмагъан зат йимик болуп къала. Неге? Айтып тура, борч намазланы кемчиликлерин суннат намазлар толтура дей. Гьали борч намазы биревню кем болса, къарагъыз, шону суннатлары бармы деп къарай, шону ямамагъа. Борч намазыбыз бизинки, къайсыбызныки толу экен дагъы? Толу болмай чы. Не васвас да геле, не зат да геле, алгъасап да къылына. Шо саялы шону бёлюгюн, шондан пай къоюгъуз, уьюгюзде къылмагъа деген. Сонг себебин айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам дагъы да бизге: فإن الله جاعل في بيته. Аллагьу Таала шол адамгъа, уьюнде суннат намазлар къылагъан адамгъа, من صلاته خيرا, шогъар Аллагьу Таала къылгъан намазындан бир яхшылыкъ болдуражакъ деген. О не яхшылыкъ? Аллагьу Таала айтагъан яхшылыкъ биз сен де мен де ойлашагъан яхшылыкъ тюгюл. Аллагьу Таала шо уьйге салагъан бир баракат. Шо уьйге салагъан татывлукъ, шо уьйде салагъан покой, шо уьйден къувалай шайтан-жинни, шо намаз къылынагъан уьйден. Яхшылыкъ да къойду. Не яхшылыкъ, о Аллагь биле. Ону биз билме герекбиз, Аллагьу Таала бошуна къоймайгъанын. Малайиклер булан, баракат булан. هذا بارك الله فيكم والحمد لله رب العالمين.